Lisaks autode parkimise korraldamisele on oluline lahendada ka probleem, kuhu panna jalgrattad, sest tuleohutuse tõttu neid majade koridorides hoida ei tohi ja korterisse tassida on sageli väga raske. Kuna rattaid ei ole võimalik kuskil mujal hoida, siis tegelikkuses vedelevad need sageli just koridoris või peab rattaomanik oma sõiduki endale lausa tuppa tassima. Aga korteris, kui sa pead näiteks lifti minema või teema ahusin ära, siis pead seda tassima, eriti kui on raskem ratas ja kui pole üldsegi lifti näiteks, siis see on üsna selline suur ja demotiveeriv moment. Ja siis lihtsalt inimene ei sõidagi kahjuks rattaga, mis on väga-väga kahju. Kõige teravam on probleem Lasnamäel ja Mustamäel. Näiteks Mustamäele paigaldab linn tihe asustusega elamurajoonidesse 10 rattamaja. Mustamäe linnaosa valitsus valis projektis osalemiseks välja just suured 9-kordsed keldriboksideta kortermajad, mille elanikel ei ole võimalust oma rattaid mitte kusagil hoida. Selle pilootprojekti raames me tahame teada saada, kuidas see üldse toimib, kas inimesed võtavad maja kasutusse, kui suur nõudlus on selle järgi, mis on need komistuskivid, millega me peaksime edaspidi arvestama. Et täita kõigi elanike vajadusi, on Mustamäel täna juurde vaja luua ka 16 000 autoparklat. Ruumipuuduse tõttu ei ole seda ka võimalik saavutada. Ma arvan, et inimesed peavad muutma oma harjumusi autoostu puhul. Ja siin on ka mõtteid olnud, et võiks ju teha siis kõik maa-alused parklad. Loomulikult võiks, keegi peab selle lihtsalt kinni maksma. Kõigil linna korteriühistutel on võimalus taotleda linnalt toetusiga majahoovi haljastuse rajamiseks või korrastamiseks.